Tere, minä olen Arvo. Tere, minä olen Maitti. Meie mängimme juba palju aastat koos ja viimasel ajal oleme suurt huvi tunnud virtuoosse muusika vastu. See on selline muusika, kus kasutatakse maksimaalselt instrumendi võimalusi. Siia kuuluvad sellised kuulsad heliloed, Paganini ja Liszt. Ja neid on veel palju teisi. Ja nende kõigiga me teid tutvustamegi. Ja samuti me lähme natuke teoorias selle sõna taha, kust see on tulnud, see virtuoossus, mida see tähendab, milliseid emotsioone, milliseid kujutelmasid, millise kujutusmaailma ta on mõeldud looma.